kia puthak rat la pen ham phanga som thurpa pardon rom pen kache song KSA abutung chelangsi nijang karbiang longpen Meghalaya hoi khirmia hawaralong kahomri dam jang thua truck pen sangtia truck ka chetong anjo inut kithi la pen inut areng kiso Kardom pinikar benglong live prime tama birta long pen milisami juli bepi nonarji tha birtang ton pen Kalitang sumila rong hangpia phan apran ki enatuma phan sodak pen insai nangji lapen kisung ki phobeka hem to natum a hoga kang sai long nangji pura kapre ka hawara long hamphanga song lo chali osomara tum lapen rat thur pak pen kache song non anta pati hurnut bomla Kedamtang jang mipo ni phain kora hiniar ni raha khaigara long artani kan krehini kalitang sumila rong hangpia phan kang hon kang jinso avi pin pen ahem ke dudun ahem phuatum akireng amat mekai choksi apranar muddaklo la soalama phuthak somindar adang pia longta jethang plupsi ilikhe soatum det kali prek jama khe tumta nang thurdun paksi kisung ke phovek ahem tunatum ahok perakang sai long nangji lapen adai ke doveka tuma phan so dak pen insai vek nangji pusi kache song thur paklo Aron kang saya tumpen insai pon petik kache song ington ti puajok kidamtang jang mipo ni phain koira trok siar ni setami prek jama hawaralong milur kai pen chikimo asai dengponsi adai ke doveka tuma phan sodak pen insai nang jipusi anutinta ningje ponlo Lason tak taksi hanjang langso don surya klamalong hanjang langso risonim so atum lapen raratum chelangsi kalitang sumila rong hangpi apran kedam nang ka phuthak ningduk amilur ke kaipon Laso ahut alang nitum kachuning ria tengki aron ke madu aphanta isivet lasi laso along team karbiang longa hinpen ratchari khei thorom chipu pe pin pen adai ke dove ka tuma phan ahok perakang sai ki pg along rdp dun angji pusi chuning ripon so kabi pen ajoni alang tum phan kachia kha dom ben sia alang tum ki dodun alang halada ki dodun lo chari dun long ni tai lut Thek dun ser bang manji pusi lang ta kachia kha dun lo seta lang phana ok chodet lang li karlitang sumila rong hangpi ahok pet akang sai kelong jia phan stame alang li hin pen chuneng ripon lo la se puthot la bang so puthak anso se la dakalam the na pathan pon jia phan ni li chuneng ripon ning tung ake hai sa ru ke the ni ke phan pon chuneng ripon ning lo pai opo nang tung ni phan nang itoy dun ke lo nang pachali dun ji pusi nang tum nang itoy Halapute kelang jun lapen sami langso alongta hamphanga song lapen rat thur pak pen kache song paduponsi adai ke dovek prakas borthakur pen asupwa phan kokthat pivek nangji pusi kehang padupon anparta apran ke dam jui sumila rong hangpia karjong chom rong me akarjong palipa meji aphan arna mahir jumi hangpirinti Anilitum labang so candlelight ke padunang kok labang alalo ke damtang ni phaing koira hini April chiklo ilitum ke chinghon ilitum angjir Karlitang sumila rong hangpi along liphan rohalong alang ligi charlie pen ke dudun ahem halabang so ahem atumbang along liphan kachinek kaholo ajak dinglen ben dolo puar julong lo pusitame labang so alam buthak kachinek kaholo alam alang li hem chewang ben chithan denna pu pensi along liphan akiring et pen me kai chok se apan en lo lasi halabang so ahem alang ligi dudun labang so apan gidam nang kok hem along ila haladak KSA pen stame dam pen itum protest dam lo la so protest dam ben sipiniar ni alang tum han arrest lo Lason tak taksi langchithing Calvary pathua klamalongta sarupathar youth forum lapen jambili NGO atum patirbi ponsi chikimodun lapen adai ki do atuma phan ingsai pon vek nangji pusi kehang padupon
Kherunia longta Karbi lapen kaprek ka khei Suwarlo tumta thurpaksi Sumila rong hangpi apran ke damnang ko phuthak ningduk chipirinti si adai ke do tuma phal ingsai nang jipusi ke hang padopon আজি আমি পশ্চিম কাৰ্বি আংলং কপুলি সমষ্টি মহিলাসকলে এই বন্তি প্ৰজ্বলন কৰিছোঁ উৰ্মিলা ৰংহাংপিৰ কাৰণত তেখেতক যেনেকৈ মৃত্যুদণ্ড দিছিলে সেই ঘৰ মানুহে আৰু তেখেতলোককো কঠোৰ শাস্তি দিয়ক আৰু তেনেকুৱা কৰ্ম কৰিবলৈ যাতে আগলৈকো কোনোবা যদি তেনেকুৱা দুষ্কৃতিকাৰী আছে কোনোবা যদি দুখীয়া শ্ৰেণীক মানে দূৰদৃষ্টিৰে চাইছে তেওঁলোকেও যাতে সেই অনুভৱ কৰক তেখেতলোকক অতি শীঘ্ৰে এনেকুৱা শাস্তি দিব লাগে একচুৱেলি প্ৰশাসনে ভুল কৰিছে তেনেকুৱা সকলক ৰাজহুৱা স্থলতহে শাস্তি দিবলৈ লাগে Nilib alongta KSA lapen All Nilib Youth Association atum chingrum si Sumila rong hangpi apran ke dam nang ko phuthak ningduk chipirinti si adai ke dove katuma phan ahok pet pen ingsai pon vek nang jipusi armu kache jengpen kache song padopon lo Halapu Jirikindeng alongta KSA atum pen patirpi ponsi Jirikindeng Don Bosco School Jirikindeng Emmanuel English School Jirikindeng SMS High School Jirikindeng English High School apen Jirikindeng VKV Charlie Ao Samaratum Thodon Paksi Kalitang Sumila rong hangpia phan ningduk pen chiki modun lo lapen apran karmu der abang phatuma phan ahok akang sai mate kokthat pivek nang jipusi hang taram pon lo We condemn such crime. This is intolerable. We want justice for our sister Lesmila Hanpi. We were mercilessly killed by Prakash Bhatakor and Nayanjati Bhatakor. We want Bhatakor should be hanged. We want justice. Chandra Singh Panchu. আজি আমি ইয়াত একগোট হৈছোঁ কাৰণ আমাক ন্যায় লাগে সুমিলা ৰংহাংপিক যিকেইজনে দুৰ্ব্যৱহাৰ কৰিছিল তেওঁলোকক অতি শীঘ্ৰে যাতে শাস্তি দিয়ে তাৰ বাবে আমি অনুৰোধ কৰোঁ News Report Karbi Anglong Live Khermia long Kaselam bom border outpost kikim long pameji aphan Assam Sarkar lapen KAAC atum RDP dum paminang jipusi kahumri damahut KSA songja atum kaningji Kiramtang jangmi po ni phayin kora ke thom arni Khermi BOP mate border outpost kikim alampen chebohong charwason nangdo koklo Bangso BOP kikim bomalong Meghalaya anatpen UNM atum wangpaksi khamkhedunlo lapen Nartiang OC setami wangsi khamkhedunlo Lahai kaddo kawe kahuri sayalam kia phuthak klar dagalam kachini ji aphanpura KSA abutung chelangsi Khermi BOP kikimbom adimalong kahomri padodamlo Laso hut KSA songja atum pherangkia thingno kaningjia tengke West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoyalong kaikia mata ahoyalam ki jurun e Lasike thir thep amon sam kewa anjia phanpua sorkarang bong chingwai pon vek nangpong Lapen non kikim bom BOP setami pakim ponlong pamiji aphan Assam Sarkar pen KAAC atum RDP dun paminang jipusi kachuningri padopon Karbi Student Association pini dak Khermi long border visit lapen dak border outpost construction the bomb lasinili tum karjulong jet on 23rd of April long dak isi incidents dokok Lasi laso puthang nilitum dak laso incidents sa puthang nitum inquiry afan banglo and nitum laso inquiry pen kachini ateng pen kelata isi organization do Meghalaya ahinat pen United New Trap Movement to UHM so organization tum banglo in kelata construction pabonji phansilatum kabor ilo laso aprang 21 April arnita dak OC Meghalaya Nartiang OC dak banglo so Nartiang OC ta ladak construction worker to kam pabon toy lapen kam claim dari athil ladak higher authority ban nitum chingkilang ladele construction dinu so it shows that Meghalaya tum state machinery tum ta involved dola so that Karbi ladak border outpost pakim long le deji aphan so Nilitum Karbi Student Association to demand ke denitum government of Assam lapen Karbi Anglong Autonomous Council tum tal ladak border outpost pakim pamikajia phala tum da concentrate 100% concentrate pidun nang ji lapen jur pidun nang so that mo border problem ka with deji aphan
Juri kindeng pen Samsung ingti la pen Kheruni pen Mohanteron Karbi Anglong live. Lakha thong kebra sirkep NH October pi hanjang lang swalong pini ihum sangti kar thanga truck pen jangthu kar thanga truck kachetong adima long amat inut apran kedam lapen inut ahiring tang rak pen areng kisu Bokajan Police Station angkang piniani kang sampor phai ke thomra chiti mahut NH thong kebra sirkep October pi hanjang lang swalong AS01BC 9259 sangti keroya truck pen NL01L 0110 jangthukar thanga truck angbong kachetong ahir kang tangra gajok inut adimalong amat apran damjuilo lapen inurabang ahiring tangra pen arengahu solo kachetong ahir kang tangra gajok jangthua truck abang mi chodedlo lapen apran kidam juya bangta truck along kaching thang helajok mi chopon dedlo Halapu areng kiso bang aphan ke thek dun long atu Bokajan CHC along tong se kot pen kiso paklang damlo setame birta ke tok boma porohut anke kithilot lapen areng kiso tumamen pang thek pon long lelan apithu fire brigade agari nangkele ansi mi pame ponlo Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Kalitang sumila rong hangpi api apo hem isila pen don rap do anatuma phan APHL se ahin pen kahomri damahut ning pathi de kangsi kanghon kangjin so pen ki choji phan sanghan la pen kapre ki cho hormu setami akira pajodi kang Kedam tang jang mi po ni phayeng kora trok CR ni APHLC amai phu jai ka thar la pen MLA candidate Bikram Hanse atum Japon linsi ongdung APHLC along kachirap du na song japo la pen klembang atum kalitang sumila rong hangpia hemalong humridam Laswahut apia po la pen hemisi don rap anparta rong arara tum pen kaddo kawe kisongalam chingki chethan ponsi ning pathe dekang Laswahut APHLC amai phu jai ka thar pherangkia thengno kaning je atengke sumila rong hangpi apran ki dam nang ko puthak ahok perakang sai kelong jia phan nilitum Nagaon district DC asahem dampen additional DC aphan chetong damsi pinpuralu pidamlo lapenilitum 6 schedule implementation committee men pensitami kidam tang ningkan plia prang council aphan lapen CEM aphan anparta district hini DC aphan tami pinpuralu pilo Athima osomaratum kacharlia dim kavela pen kiddu ka joinisi sai jogje aga prek along rialong kacharlia men pen damna koklo lasin non ke lasoarong along kalitang sumila rong hangpia men pen lo kacharlia hen ingpu piponang po lapen akumlin tami parja ponang pu pusi ningje pon ladat wang viako la sumila rong hangpia phan kapiti prokash borthakur lapen asopo tum kapiti ha rohalo Arnisi inkoy rahiniarni kapitialam April inkoy rahiniarni la solam sinitum banglo pendak wang viako nilitum hadisia long isi lo tapi tekang lo alo ke pitekang ta lahelo nitum DC Nagaon DC apan lo ke pitekang la pen la so lo ke pitekang along nitum aprang council apan la pen CM apan lapen ke dipua DC apan lapen hamren along ke doa DC apan ni tung ki pitekang ki pidam du aprang 6 schedule implementation committee pen ningkan dia aprang lapen ka chitong tekang du la solam athima non det kali aprang ben itu marjulong lo osomara tu dak kiduk pen ajok school ka ve pen ajok munita tum kiduk pen ajok osomar tum lupa sita osomar tum ke lupor hing tum lamat si alang litum ha Nagaon lapen Morigaon district jasemet ke lapen Kamrup ta bidun lapen ke atik tete Hojai district ta domini Dongka mukam pen Wiki Bay Karbi Anglong live Pini prime time berta ke la ponsi kang toniklo dome thak me ajoki me